everyone, Handakti ma'am we call on a crumjari. Happy Sajibu Cheirauba ma'am. Happy Sajibu Cheirauba. Hagro. Happy Sajibu Cheirauba ma'am. Akoigi di yum mangeba ko aduduna akoi yum chatre. Machaniga aiga Yumda chatre akoi yum mangeba ko. Akoigi angom sagaigi family ama hengatle aduduna akoi yum mange. Yum singakanda oina akoigi Sajibu akoi Cheirauba neba ko. Aduna Yumda chatre. Adaidi yum mangabanina amuk akoi papa hoigi tauba khotpadusu paiba yadrabina ko. Sokpa yadrabina paidre. Aduna makok maru tumthoe machanisu iruthokpire phajana. Aduga akoi hojik phiron phobagi mathakta kakhalakpaneba ko. Phiron khara phawdoke angangi hena. Machanigi papana haijaramineba ko. Cheirauba numitto ayung antada lake mang machani ayung antada lauba lake kan hairamineba ko. Adaidi khoi yum mangjalle yum mangabanina upai leitreba ko. Jum singaga oina taurani ko. Mama phi phawdoke je phi phawdok loiga ne. Makhala kumtharasi pupu hinjang soibado. Jengosi pupu hinjang soibado jengosi ko. Pupu ko roenga. Pupu. Changasi ko. Nasi koi gaura Sajibu ki koi Yumda yutuna amata sabab sunadre. Doina mana mata loi tonare. Chak biam nangan doi. Imam ipa tung basula kami ilapi. Kijang mati di koyan doi na. Kita tare amit pani thongba orhol tuti ngopong dunia khabam yaw bayade Sajibu da puri oren sahi amagi mina toksinba samdana bagi chapcha manga chapcha dumohunda yodaga saba akhoj papana tapiram gaduma sahi khudinge pe kaidana dum tawbalai Homi nang hina kai injang no. Hairo ne. Marian sina kai haitare chambut. Marian sina chambut ki. Chambut adi chap dum ngalani. Adi thongam bigi sina orhol thong da hawai thong da ham na dian chana khawa matan ti ri da chang tan koi. Aku nama kan tidak, ani ketemu. Ani ketemu yang mau ya. Machani lao nang suno. Macam tu dia tadi. Machani nang suno Cheirauba. Kan tu apa? Jan. Aisyah. Inau nupigi singju khusoi sidi sandana ni fazana kupi ne haire sini aina horen sadori base singju thamoi gi singju Tombi nangi sakni aina ja hondori base Tombi singju fazana soiba haire Iya. Pembom lagi. Kalau itu kan, baru mulai bincang. Lagi tu ya. Aku nak ini. Lai khoramba lorabanina hojik mayamda yenbagi yarebako aduduna Ywba nupaga inau nupiga hojik hinjang puraga chatkhare Mathen mathang chatharage mayam paneer thongbana hana haurage bako inau nupina paneer thongbane paneer thongbadagi hana haurage 2 hours later
ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯟꯗꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯟ ꯍꯧꯔꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯇꯣꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯇꯣꯏꯅꯦ Bora poro. ꯕꯣꯔꯥ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯊꯝꯕꯦ Tari macam ni. Mama terima. Happy Sajibu Cheirauba mayam aigi blog se swaisiga loisilage mayam ngasigidi kainarase mayamna aigi blog se nungsibiduna like share subscribe tawbiramo adudi mayam ngasigidi kainarase bye bye take care